Matut nagduduma nga mapadasan no maminsan ket kadismayaan isupay di kay aw-awanan. Di ka madismaya agtuloy kalagda takasta nga talaga tibiyag dito'y daga adalata umay nga pagkamalyam ngem saan niya isuti ka upayan. Di ka maupay when nagtuloy ka panunutin latanga at mang tulong ken ka di Diyos di na itulog nga dumteng ken ka problema nga haan mo akaya. Di ka maupay no awan ken ka di makit-kita nga dati datuma at talaga umati ka pa lang nga inted niya po Diyos kaniyang na duma-duma di panupok nga dumteng ngam aganos ka nga awan ti sidiran di mo panunutin nga si kalaan di agrigrigat iti nadagsen. Di ka maupay when nagtuloy ka panunutin latanga at mang tulong ken ka di Diyos di na itulog nga dumteng